Perkenalkan, nama saya Olga Naranti Syanturi dengan NRP 5033241066. Pada kesempatan kali ini, saya akan memaparkan video tugas iklan untuk memenuhi nilai EAS tugas dasar-dasar ilmu komunikasi. Selamat menonton. Inilah peradaban teknologi. Ayahku Empu Baradah memberikan energi untuk kecerdasan buatannya. Calon arang. Bencana terjadi. Calon arang lepas kendali dan menguasai manusia yang bergantung pada teknologi. Semua dikuasai dan diubah. Tapi ibu melindungiku. Dengan doa dan ketulusannya. Marjan, segarnya, hidupkan semangat. Calon arang menguasai dunia. Empu Baradah ayahku jadi tawanan ciptaannya sendiri. Aku harus menyelamatkannya. Ayah mengerahkan kekuatan dan mengacaukan calon arang. Kekuatan doa ibu mengiringiku. Calon arang musnah. Semua bebas dari perangkap teknologi. Marjan, rayakan hari kemenangan.